Wel, mae'n braf iawn cael bod yma ym Penybont yn cwmni Mael Davies, a mae rai fi gyfadde. Fi'n really wael yn gweud celwydd, achos ti'n credu bod ti yma i wneud cyfweliad, ond ti actually wedi ennill Chwaraewr Ifanc y Tymor. O, bryddiol. A mae'r ail dymor yn ôl, llon gyfweliadau. Diolch yn fawr. So ti ddim yma i wneud cyfweliad. Wel, ni'n mynd i wneud cyfweliad byr iawn, llon gyfweliadau enfawr, jyst faint o yn y meddwl i ti. Mae'r gwyn yn gweud y cyfan. Bach o sioc i gyda'r, o'n i ddim yn disgwyl e. Na, hapus iawn. Nhw wedi cael ei 2 tymor ar y bawns. So, ie, just sa'n wedi gweud. A mae fe wedi bod yn dymor gweddol llwyddiannus i Penybont, cyrraedd ffeinal Cwpan Cymru. Fi'n gwybod o'ch chi mor siomedig gyda colli'r ffeinal a falle ble nathoch chi orffen yn y gyngrair, ond am bersonol i ti hefyd, nes ti gynrychioli Cymru C yn erbyn Lloegr, mae rai bod hwnna'n fraint enfawr. Ie, wel, wedd e'n gol i fi ar dechrau tymor i trio mynd mewn i'r tîm, a nes i na. Ges i gêm dda, oedd e'n fraint i chwarae i Cymru. Yn anffodus pigo lan yr anaf, ond fel na mai chwaraeon. Ond na, jyst dechrau nawr am tymor nesaf. Gyda'r anaf, mae'r pryd allan ni ddysgol i weld ti nôl mas ar y ca. Barod ar gyfer tymor nesaf? Ie, barod ar gyfer tymor nesaf fi'n credu. 6 wythnos nawr, cael pre-season da. A wedyn, ie, barod i fynd blwyddyn nesaf. O ran Penybont, tymor nesaf, be fydd y nod? Mae'n un yn well a codi Cwpan Cymru tro yma? Ie, gobeithio ni. Chymod, ni wastad moyn gwella o beth ni'n neud y tymor cyn ni. So, chymod, benni'n 6 lenni, ond cyrraedd Cwpan Cymru. Wedd hwnna'n dda iawn i'r clwb. With yr cefnogaeth yn anhygoel. Ie, pwysio mlaen blwyddyn nesaf Ewrop. Fy Mael. Llon gyfrchiadau enfawr. Diolch yn fawr, Sioned.